وفي إطار الأنشطة الموازية التكوينية التي تقوم بها مؤسسة ابن عربي مليل لتأهيل تلاميذتها لتحمل المسؤولية الوطنية وتمثيل المغرب أحسن تمثيل خارج أرض الوطن تربويا وعلميا، وكذلك تشبتا بالوحدة الترابية للمملكة المغربية، نظمت إدارة المجموعة تحت إشراف الأستاذة هاجر أسكور المسؤولة الإدارية، حيث تحملت للمرة الثانية مسؤولية مرافقة 12 تلميذ وتلميذة أعمارهم تتراوح ما بين 15 و 17 سنة في رحلة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وبالضبط إلى مدينة الأنوار نيويورك، وذلك من 2 إلى 9 أبريل 2025، وذلك للمشاركة الفعلية في الأنشطة الموازية والتكوينية التي تقوم بها المؤسسات التعليمية لبعض دول العالم، هدفها لقاء الشباب وتبادل المعلومات والمعرفة والتعريف أكثر بالدبلوماسية الموازية. بعد نجاح الدورة الأولى التي قامت بها مؤسسة ابن عربي مليل خلال سنة 2024 إلى سويسرا، وبفضل دينامية.تكوين وتأهيل السيدة المسؤولة الإدارية للمؤسسة هاجر أسكور، حيث تكللت هذه الدورة إلى نيويورك بالنجاح وتحقيق الأهداف المتوخاة المتمثلة في تمثيل شباب المغرب أحسن تمثيل تربويا علميا، والقدرة على الترافع الدبلوماسي من أجل قضيتنا الوطنية. وللتذكير، قبل سفر المجموعة التقى التلاميذ المعنيين بالرحلة بمقر المؤسسة التعليمية ابن عربي بممثلي المنظمة الدولية للدبلوماسية الموازية والإعلام والتسامح، وعلى رأسها السيد المصطفى بالقطبية والسيد إدريس العاشري بصفته الكاتب العام، للاستفادة من النصائح وفهم أهداف الترافع الدبلوماسي والدفاع عن المقدسات والوحدة الترابية للمملكة المغربية. ومن أهم الأنشطة التي شارك فيها تلاميذ المؤسسة في الولايات المتحدة بتأطير الأستاذة هاجر أسكور، أولا الحضور لحلقات تكوينية بمقر الأمم المتحدة، الترافع الدبلوماسي بمقر الأمم المتحدة وخاصة باللغة الإنجليزية، زيارة أهم الأماكن بنيويورك كساحة الحرية مثلا، والمشاركة في تظاهرة رياضية الماراثون. كما مثلت هذه المجموعة ثقافة المغرب، وذلك باللباس التقليدي الأصيل والمأكولات المغربية التي أعجبت الحاضرين. ولتقييم هذه التجربة الثانية والناجحة بامتياز، التقت جريدة أصداء مغربية ببعض الطلبة الذين شاركوا في هذه الرحلة وأجرت معهم لقاء كل على حدة. الجريدة الموفقة اللي كانت قامت بها إدارة مؤسسة ابن عربي مليل في السنة الفارطة في 2024 لدولة سويسرا، اللي في إطار الدبلوماسية الموازية وفي إطار تربية الشباب المغربي، باش على أساس يتحمل المسؤولية ديالو الوطنية ويتربى على حب الوطن ويتربى ويتشبع بقيم ومبادئ الترافع الدبلوماسي. معنا اليوم مجموعة تاع التلاميذ مؤسسة ابن عربي اللي شاركوا في الرحلة الثانية اللي كانت مدتها أسبوع من 2 حتى 9 أبريل 2025 إلى أمريكا، وكان لهم الشرف وكان عندهم الحظ
بأساس يزوروا مقر الأمم المتحدة. هذه الرحلة بطي نهائي لملف القضية الوطنية، ألا وهي مغربية الصحراء وتأييد الحكم الذاتي. نعطوا الكلمة للتلاميذ والتلميذات ابن عربي مليل اللي زاروا مقر الأمم المتحدة باش يعطيونا الشعور ديالهم ما قبل وما بعد الرحلة، واش هو الشعور تاعهم الوطني وكيفاش جاو وهما متحمسين وعنقوا أرض الوطن بعد ما عنقوا الآباء والأولياء ديالهم والأطور تاعهم مؤسسة ابن عربي. معنا الآن الطالبة اللي غنعطيوها الكلمة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. I'm a student in the Ibn Arabi school. My name is Rayhana Nafil and I study in the 10th grade. My first thought about this thing, this travel, is that I was gonna fail. I was gonna do miserably and I was not gonna represent my country in the best shape. But I was wrong. After we traveled and we arrived at the United Nations headquarters, and we experienced that, you know, the ambassadors are just people like us. They just love their country so much that they were presented with all their love and all their passion. So I took experience from them and took inspiration from them. So I represented Morocco in the future we want United Nations, and I tried to do that with the best thing I have, my all experiences, my vocabulary, everything I know, everything I studied in this school until now. And I hope I did well, because I tried to represent my country that I love so much. We talked about women's rights in Morocco, indigenous people rights also. So it was such a big topic to talk about, especially in Morocco. And after a lot of negotiations, we let that Morocco have many rights, including the Amazigh, the Berbers, and women. So it's such a good country in keeping the rights. After all, when we came back here, after this whole thing, I just concluded that it's my dream to represent Morocco more, in a better shape, in a better way, learn more and represent it the most I can, so other people know what Morocco's worth is and how it is such a good country and a better one than more countries actually. And yeah, I hope it was such a good conclusion. Fellow delegates, violence against women and girls in Morocco remains a critical issue that demands our urgent attention. Despite progress on illegal reforms, many women still face physical, psychological, and economic abuse, often in silence. This violence not only violates their basic human rights, but also hinders Morocco's development, as it limits the potential of half its population. And if such violence is not just a moral duty, it's a national necessity. We must strengthen laws, ensure support for victims, and challenge harmful cultural norms through education and awareness. Together, we can build a society where women and girls live with dignity, safety, and equal opportunity. The delegation of Morocco would like to yield the remaining time back to the chair. الأمم المتحدة ومثلت المملكة المغربية أحسن تمثيل مع الزميلات والزملاء تاعها برفقة المسؤولة الإدارية الأستاذة هاجر أساكور. عطاتنا واحد اللمحة والحجرة ديالها تبين حب الوطن ومدى السرور ديالها ومدى الفرح. معنا التلميذ اللي شارك في هذه الرحلة الموفقة اللي تنصنفها في إطار رحلة تعليمية ورحلة الدبلوماسية الموازية. محمد أمين اللي غيعطينا حتى هو وجهة النظر ديالو ويعطينا الرأي ديالو الموضوعي ويعطينا الإحساس تاعو ما قبل وما بعد الرحلة إلى مقر الأمم المتحدة.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Je suis Mohamed Amin Tafi, un élève du tronc commun scientifique à l'établissement Ibnou Arabi à Mellil. Tout d'abord, avant le voyage, c'était du stress avec de l'excitement. J'attendais avec patience ce voyage et c'est tout se passait très bien. Je voudrais d'abord exprimer ma profonde gratitude pour tout ce qui a permis à ce voyage d'être possible. Madame Hajar Askour et Monsieur Mohamed Assakour, merci beaucoup pour votre soutien et votre support. J'ai eu la chance de participer cette année au Future Management de United Nations et j'ai été sélectionnée pour représenter la Guinée équatoriale. Durant notre séjour, nous avons eu la chance de représenter notre pays, le Maroc, et notre école Ibnou Arabi dans une approche internationale. Nous avons pu entrer en débat concernant des sujets internationaux comme la paix, la justice sociale, la pauvreté, et c'était vraiment un véritable défi. J'ai eu d'abord la chance de participer l'année dernière au Future Management de United Nations à Genève, et c'était tellement très différent. New York et Genève sont deux vies très différentes. Ce sont incomparables. À Genève, c'est le calme, les montagnes, tout est beau, la nature. Mais à New York, c'est les gratte-ciel partout, les lumières de New York. C'est une métropole qui brille dans les États-Unis. Fellow Brilliants, the Republic of Equatorial Guinea is working toward inclusive education by addressing the needs of all learners, including girls and children with disabilities. Initiatives like the Women's Literacy Project have helped promote gender equality in education. However, challenges remain, such as limited resources, gaps between urban and rural education, and the shortage of trained teachers. Continued investment in infrastructure and teacher training is essential to ensure equal access to quality education for all. Thank you. من بين المشاركات اللي شاركوا مشاركة فعلية ومثلت مؤسسة ابن عربي أحسن تمثيل، ومثلت الشباب المغربي اللي كله طموح وكل حيوية باش يعيش في أمن واستقرار في ظل المملكة المغرب. بعدما شاركت في رحلة الدبلوماسية الموازية إلى مدينة نيويورك، وزارت مع الزميلات ديالها والزملاء ديالها رفقة المسؤولة الإدارية هاجر أساكور مقر الأمم المتحدة. وربما خضعت فكرة على مفهوم الترافق الدبلوماسي وما معنى الدبلوماسية الملكية، الدبلوماسية الرسمية، ثم الدبلوماسية الموازية اللي مثلها أحسن تمثيل ألا وهي طالبة هبة أقوالي. Hello everyone, my name is Hiba Akweli, and I had the honor of representing Morocco inside of the General Assembly of the United Nations. It was such a huge honor. I was not a visitor, but I was a delegate, a young Moroccan woman proudly representing her country in the best way possible, in the heart of global diplomacy actually. At the Future Management in New York, I represented Sudan in the Economical and Financial Committee, but every word I spoke carried the strength, the resilience of a nation, of a kingdom, Morocco, resilience and dignity of Moroccan diplomacy. The moment my resolution passed, I realized that is what diplomacy can do when it's driven by causes, not by just voices. One of the most unforgettable moments was hearing Ambassador Omar Hillel, Morocco's permanent representative to the UN, firmly reaffirm that the Sahara
is and will remain Moroccan. His word echoed with strength, and it's that instant we felt the pulse of our country beating proudly inside the UN walls, wearing our traditional Moroccan attire in Times Square, answering questions about our culture, building bridges with delegates from all around the world. It wasn't just living a dream. I was representing a nation. Morocco has a place on the world stage, and today's youth were claiming it with pride, purpose, and power. Thank you. I've been recognized. Honorable chairs, fellow delegates, the time for discussion is over. The time for action is now. Sudan has long understood the challenges of accessing clean, sustainable energy, especially in regions affected by conflict and instability. Yet the path forward is clear. Renewable energy is not just the future, it's the solution to many crises facing our world today, be it climate change, economic inequality, or energy poverty. Sudan stands ready to work with all nations to implement affordable and scalable solutions, from the solar to wind energy, in the Sahara to wind energy in the Nile Delta. It is not enough to simply speak of challenges and change. We must commit to collaborative action that ensures a nation is no nation left behind. In this energy revolution, we urge all delegates to adopt concrete policies that will empower communities. ليس من السهل باش نلقاو شباب مغاربة في هذا السن اللي هو سن المراهقة، لكن تتحسبي بأنه شباب مغربي تحمل المسؤولية الوطنية. ليس من السهل تجي شابة ما تيتجاوز العمر تاع 17 سنة ورفعات مقر الأمم المتحدة وتعطينا الفكرة ديالها وتوضح فكرة ولا أطروحة الحكم الذاتي والقرار اللي صرح به الممثل المغربي الدائم للأمم المتحدة الأستاذ عمر هلال. هذا جميل جدا. إذن الحمد لله بلادنا بخير ولا غلاف كاينه. هذا بفضل تربية الوالدين ديالهم وبفضل المجهودات الجبارة اللي تقوم بها مؤسسة ابن عربي من مسؤولة إدارية ومن أطور ومسؤولين تربويين. معنا الطالبة اللي شاركت مع الزميلات ديالها والزملاء ديالها اللي هي نخلي لها الكلمة تمثل اللي مثلات وتقدم نفسها وتعطينا الشعور ديالها والإحساس الوطني ما قبل وما بعد الرحلة الموفقة إلى الولايات المتحدة الأمريكية وزيارة مقر الأمم المتحدة. تفضل بنتي. السلام عليكم. أنا التلميذة ريم السعداوي، كنقرا في مؤسسة إبنو عربي في مليل. كنقرا في ثانية بكالوريا علوم فيزيائية. أول حاجة كنبغي نقولها الحمد لله والشكر لله على هذه الفرصة الثمينة اللي تعطاتنا، وكنبغي نشكر أولا مدام هاجر اللي وقفت معنا من الأول حتى الآخر وباقا مازال كتوقف معنا واخا سالينا الرحلة ديالنا. وكنبغي نشكر ماما وبابا اللي حتى هما وقفوا معايا وديما حتى هما واقفين معايا. وكنبغي نشكر مؤسسة ابن عربي للتعليم على المجهودات اللي بدلات معنا، اللي بدلوا معنا الأطر ديالها كلهم. كنبغي نقول هاد التجربة كانت تجربة زوينة بزاف، تعرفنا فيها على ناس جداد من مختلف دول العالم. كل واحد فينا كان كيمثل دولة مختلفة عن الآخر، وأنا بدوري ومن حسن حظي مثلت المغرب بلادي، وكنتمنى أنني نكون مثلتها على أحسن وجه ولا أكمل وجه. أنا درت المجهود ديالي باش نمثلها على أكمل وجه بصفتي مواطنة، وأنني نمثلها بكل ما هو جميل
هذا من أبسط الواجبات ديالي تجاه بلادي. هذه الفرصة اللي تعطاتنا ما كانتش فرصة عادية وماشي فرصة اللي غتعطى لأي واحد. على هكاك حاولنا أننا ننتهزوها مزيان. تعلمنا من خلالها بزاف ديال الحوايج جداد. قبل ما نمشي كنت ستريسي، كنت كنقول تجربة ما عارفاش شنو غادي يطرا في التجربة الجديدة، مي الحمد لله كلشي داز مزيان. انا بطبعي كنت ستريسا دغيا، مي الحمد لله نط المره الاولى تعلمت من الاخطاء. مني اول مره كنت غادي ندوي تعلمت من الاخطاء اللي دويت فيهم اول مره، فبالتالي ثاني مره دويت احسن من اول مره. والحمد لله انني ملي رجعت لاحظت هذاك الشيء، حيت النهار الاول اللي كنا رجعنا المؤسسه كانت دارت لنا واحد الاحتفال اللي استقبلتنا فيه وكنت دويت، والحمد لله لاحظت هذاك الاختلاف ديال كيفاش كنت كندوي وكيفاش وليت كندوي. لهذا السبب كنعاود نشكر مؤسسة ابنو عربي على هذه الفرصة الثمينة من نوعها اللي عطاتها لينا، وكنبغي نشكر مؤسس سيد محمد الأسكور اللي كان معنا حتى هو من البداية حتى الاخر. حنا تما في الولايات المتحدة الأمريكية وهو هنا في المغرب، كيسول علينا، كيسول كيفاش كيدوز هذاك الشيء، ديما كان على اتصال مع مدام هاجر. كنبغي نشكرهم كاملين، شكرا. Morocco is actively promoting sustainable consumption and production patterns to combat climate change. The country's climate strategy focuses on decarbonizing key sectors, energy, transportation, industry, and agriculture are primary targets for reducing greenhouse gas emissions. Renewable energy expansion. Morocco aims to increase its use of solar, wind, and hydroelectric power to reduce dependence on fossil fuels. Sustainable urban development. The country is implementing practices to reduce waste, improve energy efficiency, and promote eco-friendly urban planning. Morocco has committed to achieving net zero greenhouse gas emissions by 2050. To reach this goal, the country plans to first, boost energy efficiency, second, expand renewable electricity sources, third and last, implement circular economy and sustainable agriculture,